Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Provinsi Banten ngaturang sembah pangubaktian puja wali Betara Hyang Guru ring BSD Serpong, Tangerang Selatan. Ring puja wali inucap wenten aturan soroh Jawa, inggih punika sesaji gunungan miwah sesaji Bali, sane makacihna kaluihan Hindu Nusantara antuk budaya lokal miwah adat istiadat Jawa Bali. Panyatusan umat Hindu Provinsi Banten ngaturang sembah pangubaktian puja wali Betara Hyang Guru ring BSD Serpong, Tangerang Selatan. Ring puja wali inucap wenten aturan soroh Jawa, inggih punika sesaji gunungan miwah sesaji Bali, sane makacihna pinaka kaluihan Hindu Nusantara antuk budaya lokal miwah adat istiadat Jawa Bali. Ketua PHDI Tangerang Selatan, I Ketut Suwada maosang, sesaji gunungan wantah aturan marupa ajengan asil gumi, sakadi giri ring upacara agama miwah budaya. Gunungan inucap pinaka cihna kalanduhan jagat, kasukertan tur cihna bakti, wusan kaaturang raris kalimbakang majeng krama sane rauh. Ketut Suwada ngawewehin, sesaji Bali utawi kabaos banten, pinaka aturan umat Hindu Bali, pinaka cihna bakti antuk nunas karayuan. Antuk punika, dane maosang, bebantenan Jawa miwah Bali wantah pinaka cihna kaluihan Hindu Nusantara, sane nyobiang indik budaya lokal saha adat istiadat Jawa Bali. Pengejawantahan dari namanya Hindu Nusantara yang selalu kita mengedepankan, mengangkat budaya-budaya lokal, kearifan lokal, budaya Jawa, budaya Bali, kita padukan dalam satu buah narasi. Kalau Jawa disebut dengan banten gunungan, yang bermakna bagaimana sebuah persembahan itu dari semua hasil bumi kita persembahkan saat puja wali. Kalau bebantenan Bali yang kita tahu selama ini, semua itu dirangkai dengan bentuk hiasan atau bentuk, apa namanya, jenis banten yang beraneka ragam. Tapi kalau Jawa, semua mulai dari hasil bumi. Pala gantung, pala layangan, semua itu dirangkai dalam satu bentuk bebantenan tunggal. Dan diisi dengan ini, cok bakal dan sebagainya. Dia lebih simpel, tapi semua maknanya itu sama. Itulah budaya kita, budaya yang harus kita jaga, kita lestarikan bersama sampai kapan pun Hindu itu berada, selalu mengedepankan budaya lokal. Itu. Saking BSD Serpong, Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumandiasa nguningayang.